Kardom don marli atum, pini abangke nanglitum aphan isi arsik ikrum lapen ardi dojar ahirjirsi nangli vanpi iklo, labangso ahirjir ketok ikpon. Lake nelitum kachinghon Karbi Lammet Amei Volongkomji Arolong amephu Sar Ronjit Terang, alangli ahin pensi labangso ahirjir tokpon iklo. Ahirjir amen lake Kachekrong Kenokpi. To tangte ilitum ahirjir la arjupon iklonang, lapen don marli atum, la neli YouTube channel RB Mixes Video subscribe ingrin tira, like, comment nangpidun nangpathek ikpo pusi nanglitum aphan choningri iklo. To non abangke ahirjir la ilitum arjupon iklonang. Kachekrong Kenokpi, rat aphansi kamatha binong. Ne rat aso kilu kelom saide, sumindar adang an ledun thekthe. Chesongdunte itum ta ledunji de. Unvekpo, chunvekpo, chesongte nepok lam chang-et. Asong amen ke Kachekrong Kethong Nokpi. Nehem ave, nerit ave, rat aphansi kamatha. Sumindar a-Karbi henlo, nepi nepo, nedon neraplo, papleng pledet. Nang seme deng-etlo, nang methang apok plenglim, nang seme langdang, chobai nang rat aphan pura, Kachekrong Kenokpi. Panek vela don marli atum.